Ech hu vum Här Erzéiungsminister gesot kritt, dass e bereet ass, direkt déi Motioun vum Här Kartheiser ze behandelen, am Accord mat deene verschiddenen, mat deenen eenzelne Fraktiounscheffe kënne mer dat elo maachen. An ech giff dann dem Här Kartheiser d'Wuert gi fir d'Presentatioun vu senger Motioun. An d'Riedzäiten sinn déi, déi bei Motiounen üblech sinn. Här Kartheiser. Jo, Här President, villmools Merci. Dir Dammen an Dir Hären, ech sinn e bëssen iwwerrascht, datt dat elo esou séier geet, mee dat stéiert eis guer net, well et ass e wichtege Sujet a mir si och frou, wann d'Situatioun vun de Sproochen hei am Land zur Rieds kënnt a wa mer kënnen doriwwer diskutéieren. Mir liewen an engem Kontext hei am Land, wou d'Leit sech Suerge maachen ëm d'Sproochesituatioun, ëm d'Integratioun. An ech mengen, mir haten och am Kader vum Referendum, am Kader vum Nationalitéitegesetz a leschter Zäit ëmmer erëm gemierkt, wéi sensibel d'Leit op déi Fro vun der Lëtzebuerger Sprooch an der Gesellschaft sinn. Vill Leit stéiere sech drun, datt se an ville Geschäfter nëmme kënnen op Franséisch virukommen. Vill Leit stéiere sech drun, a mat méi wéi Recht, datt se an de Klinicken dacks u Sproocheproblemer stoussen. Mir hunn Situatiounen a Klinicke wou deen een Infirmier iwwer eng drëtt Persoun mat engem aneren Dokter oder esou kommunikéiert, well se direkt net matenee kënne schwätzen, wéinst de Sproocheproblemer. Mir sinn an enger Situatioun, wou d'Regierung elo och Radiosfrequenzen, déi virdrun op Lëtzebuergesch waren, elo op Franséisch verginn huet. Alles dat ass eng Situatioun, wou d'Leit sech froen, Ma ass dat da lo nach dat Land, wat sech zu senger Sprooch, zu senger Identitéit bekennt, oder si mer um Wee, fir awer esou wéi d'Regierung et ëmmer wëllt duerstellen, eng wierklech méisproocheg Gesellschaft ze ginn, esou wéi Lëtzebuerg et net war. Lëtzebuerg wor u sech eesproocheg mat der Lëtzebuerger Sprooch, wou mer aner Sprooche mat benotzt hunn. Si mer um Wee, dat Lëtzebuerg ze änneren duerch d'Aktioun, duerch eng bewosste guidéiert Aktioun vun dëser Regierung an eng aner Sproocherealitéit an dësem Land ze schafen, wéi dat hei bis elo am Land de Fall war. An dëser Situatioun kënnt elo den Unterrechtsminister, den Här Meisch, a confrontéiert eis mat enger neier Initiativ, dass schonn déi allerklengste Kanner vun eent bis 4 Jor och solle mat der franséischer Sprooch familiariséiert ginn. Et ass wouer, den anere Pendant ass, datt eben och aner auslännesch Kanner solle mat Lëtzebuergesch familiariséiert ginn. Mä dat ass jo awer dat Normaalst vun der Welt, datt eng Land, wat eng staark Immigratioun kennt, och probéiert, déi auslännesch Kanner un déi eege Sprooch erunzeféieren. Niewent där normaler Situatioun, der Integratiounsdemarche, kënnt also hei eng ganz aner, nämlech d'Familiariséierung eesäiteg mat enger vun eisen aneren administrative Sproochen, nämlech der franséischer Sprooch. Dat huet eng ganz Rei Problemer, net nëmmen wat elo déi Sproochesituatioun, déi politesch Situatioun vum Land ugeet, mee och fir d'Kanner. Ech mengen, hei geet et ëm Kanner vun ee Joer un, déi déi eege Sprooch nach net geléiert hunn, also déi eegen, ech schwätze elo vun der Lëtzebuerger Sprooch, mee och vun anere, wann der eben an anere Familljen aner Sprooche geléiert sinn, déi emgaang sinn, éischt eng Sprooch ze léieren an déi dann direkt confrontéiert ginn, net an engem normale Familljenëmfeld, mee an engem strukturellen Ëmfeld och mat anere Sproochen. Dat ass e groussen Défi, wat net all Kand direkt ka meeschteren. Dat hänkt ganz vill vun den Talenter oder vun de Méiglechkeeten, Entwécklungsméiglechkeete vun all Kand of. An et iwwerfuerdert virun allem och, et riskéiert déi ze iwwerfuerderen, déi doheem weder Lëtzebuergesch nach Franséisch schwätzen oder eng Sprooch, déi vläicht ganz no um Franséischen ass, obschonn et do jo och Ënnerscheeder gëtt. Mee all déi aner Kanner am Land, déi aus dem Kosovo, aus Albanien oder Gott weess vu wou kommen, déi also keng vun deenen zwou Sproochen hunn an déi elo direkt mat zwou Friemsprooche confrontéiert ginn, aplaz mat der Lëtzebuerger Sprooch als Integratiounssprooch, an där mer eis awer als Land sollen alleguer erëmfannen, fir och an Zukunft eng Situatioun wou Kohesioun an dëser Gesellschaft ze hunn. Et ass also eng Initiativ, déi sécher op Käschte vu verschiddene Kanner geet, niewent all deenen anere Problemer, déi et och méi schwéier mécht, wa Kanner Léierschwieregkeeten hunn am sproochleche Beräich, fir dat kënne fréizäiteg ze detektéieren. Et muss een och sech an déi Situatioun vu Famillje setzen, déi hir Kanner wëllen doheem erzéien. Mir wëssen, datt d'Regierung déi Famillje souwisou net ënnerstëtzt, mee just ee Modell ënnerstëtzt, nämlech de Modell vun deene Familljen, wou déi zwee Elterendeeler solle schaffe goen an d'Kanner a staatleche Strukture sollen erzu ginn. Et ass dee Modell, deen dës Regierung ënnerstëtzt, och en ideologesche Modell, dee jo bewosst dorobber higeet, datt et de Staat ass, dee soll d'Kanner erzéien. A wat hei elo geschitt, dat a verstärkt eigentlech op eng indirekt Manéier och nach e Gefill vun Onsécherheet vun deene Familljen, déi hir. Kanner selwer wëllen erzéien. Well wat geschitt? Déi Elteren, déi hir Kanner selwer wëllen erzéien, si lo confrontéiert mat engem potenzielle Virdeel, fir et emol esou ze soen, an engem herno schoulesche Konkurrenzëmfeld, dat gesot gëtt, ma déi eng, déi léiere schonn direkt eng aner Sprooch an déi Kanner, déi dat doheem net kréien, déi sinn dann herno benodeelegt. Wann een dat bei all déi aner finanziell, gesellschaftspolitesch, medial an aner Nodeeler derbäirechent, mat deenen déi Familljen am Abléck confrontéiert sinn, da kann ee wierklech just soen, datt d'Regierung hei e weidere Schrëtt géint déi Eltere mécht, déi drop halen, a mat Recht, fir hir Kanner selwer ze erzéien. Et ass einfach erëm e weideren Zougrëff vum Staat op d'Kannererzéiung. Mir als adr proposéieren an dëser Motioun eng ganz aner Démarche. Mir bekennen eis zu Lëtzebuergesch als Integratiounssprooch. Mir hätte gär, datt an de Strukture Lëtzebuergesch geschwat gëtt, datt d'Kanner Lëtzebuergesch léieren, datt mer eng bewosste voluntaristesch Integratiounspolitik maachen. Mir froen an dëser Motioun och vun der Regierung, datt mer e Rapport iwwert de Précoce kréien, fir dat mer emol kucken, well dat ass jo dowéinst ageféiert ginn, datt d'Kanner Lëtzebuergesch léieren, datt mer emol wëssen, wéi d'Situatioun do ass, wat den Erfolleg vum Précoce ass. Mir hätte gär, datt iwwer adequat Methoden, wéi den Agrément, wéi Kollektivverträg, déi zu enger Obligation générale erkläert ginn, dës Regierung bewosst Schrëtt setzt, fir sécherzestellen, datt och jiddereen, deen an deem Secteur schafft, Lëtzebuergesch schwätzt, net nëmme mat de Kanner, mee och datt d'Eltere kënnen dohi goen an esou eng Struktur, egal wéi eng dat ass, a Lëtzebuergesch mam Personal schwätzen, wat do schafft. Ech gesinn, Här President, Dir maacht mech ëmmer frëndlech drop opmierksam, datt ech muss zum Schluss kommen. Ech soen Iech Merci. An dofir ass ganz kloer dës Motioun vun der adr eng Initiativ fir d'Lëtzebuerger Sprooch, eng Initiativ fir d'Integratioun vun den Auslänner an op jidde Fall och eng Initiativ fir d'Kanner, déi mer net wëllen iwwerfuerderen, mee déi mer wëlle begréissen a Strukturen, wou se sech kënne beschtméiglechst entwéckelen.